Nobar kota bebaksa Dhalai hangkoro genangi no balekana wati waka joda joda thayo bufang ba yejeng pherangni thongbo deraka kabangma thayo no khukbo deraka choya wati wama bai komolpo ari amjaini kamio hukba thayo tui lomkha kirma ja tomungo hangkor naikol phangni bukhakte kaibre bukhakste o mokol kaijagai tongo tai nangmani yapri romjagai tongo ne saka hangkor tangpa bibek hb bo saka hangkoni kaibre bukhakste khung thamra ba nok nukhungni bagai puilai beremne chuba chudo jakha komolporo kainai kati musibra tongra thai nahar jakha bebak thayano deramungo kati muni bagai कंट्रोल रूम फ्योक jakha का बारिश हो रहा है 2 दिन से। तो हमारा भी चारों सब डिवीजन में बहुत सारा बारिश हुआ एंड देयर हैज़ बीन मेनी इंसिडेंट्स ऑफ डैमेजेस टू द हाउसेस और बहुत से ट्री फॉल्स हुए हैं। तो इसको लेके डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और हमारे सब डिवीजन एडमिनिस्ट्रेशन के डिज़ास्टर मैनेजमेंट टीम्स को एक्टिव किया गया है एंड हमारा जो